Kardom kachinghon Karbi arat do-an aphan. Si pini neli social media along pen do-an Karbi Anglong arat mate Karbi arat aphan si ningduk alam chepaklangji ninghang. Lasi labangso ningduk alam abang lahenlo. Patumi arni lo APHLC leader J I Kathar alangli mei along lam ningje bom ahut Karbi Lo Charli Asong mate KSA, Karbi Student Association aphan, mate do-an aro aphan tame alangli plak pipin pen KSA pu a-full form, K ke Karbi kalilo, K ke kidnapper pusi alangli Kidnapper Student Association pusi alangli labangso alam kaningje abang lake unfortunate, ningduk meme alam. Lapen alangli lason kaningje abang ke neli ning aklong pen alangliphan pinremlo, condemn lo. Athema Karbi arat chini, Karbi Lo Charli Asong lo, khei kesung apor ahut kaike tame selflessly khei apharman kachesong asong pina. Lasi pulo KSA ke, Karbi Lo Charli Asong ke khei amoi arbung pu tame rat si ningjelo. Ta pini khei amoi arbung aphan J I Kathar abang alang jongjong political ale kelongji aphan pini KSA aphan tame kidnapper pu kipu. Lasi alangli la kaningje ke chokchepiklo. Pini alangli Karbi arat angno arjapsi alangli diya chohang nangji. Athema political party hiyan angbong asosarsa kachiputot lake ilitum chini klembom. Ha 1986 ASDC amahang thekdet pen nangkachesong ahut, Hemprek kehang ahut, te election kethur ahut tame Congress pen chesorsa nangji an chesorsa, chipu nangji an chipu, social boycott chibi pen danglok political party hiyan angbong ke meme henono kachipu do. Sitame halason apor ahut sitame political a-party asong japo atum mentune ta Karbi Lo Charli Asong aphan abang ke target kuri re. Ta pini theklonglo J I Kathar inut kethek kachekrong, kere kachekrong, alangli Karbi Student Association klembom akorte ingjir do-an aphan alangli kidnapper pu ki-ir labang ke alangli si kechokche lapen lake jakong langno a-symbol pusi neli puji, symbol of devil lo lake. Lasi pini Karbi hamphang asong do-an atum tame alangliphan pinrem nangji lapen alangli politics ajoine laso level an kesun labang ke Karbi arat chechak nangne pusi neli choningriji. Lasi neli tame inut MP pu kali, neli tame Shillong charlibom ahut ke Karbi Student Association Shillong inut along neli ta maiphu manlo, ex president Shillong Karbi Student Unit. Lasi ex president Karbi Student Association Shillong inut hoi si neli pini J I Kathar aphan sodak pen pinremlo lapen laso alam alangli che-en thuvek nangji. KSA ke kidnapper asong kali, KSA ke khei amoi arbung, KSA khei asong pina, khei asong pulote Karbi Cultural Society, khei asong pulote Karbi Lammet Amei, khei asong pulote lo kacharli asong, lahai atum ke civil society pen cheraplok, khei pen cheraplok asong pina. Lasi la asong thom aphan non alangli jongjong political ale kelongji aphan alangli ka-target KSA aphan ke Karbi kali, kidnapper pu kepu alangli a-ot ave kaningje, alangli a-ot adur ave lake. Alangli inut khei kachinghon amen pen Karbi Anglong arat aphan kechokche alam loksi kethan, kelele alam loksi kethan, kachobai lok alam si kethan. Lasi pini social media pen neli do-an hamphang asong lapen Karbi akhei do-an aphan tame neli ahin pen neli choningrilo lapen ningduk chopaklanglo, condemn lo J I Kathar aphan ke neli. Lasi hamphang ason do-an, Karbi akhei do-an, Karbi asong do-an, khei asong do-an ke pini lason abangphu aphan abang ke ilitum pangthek nangkokji lapen dimklong, Karbi ahom asalong dimklong kepipedetji aphansi neli choningrilo. Alangli politics keklem, neli ningje, alangli jat adhorom le rimdun tame, nelitum pupe, neli pupe, neli hijimje, ta alangli inut leader chekrongsi Karbi Honghari atum aphan kapinrem, Karbi Honghari atum kekroi lake kardom ke lake soitan aphan hi-i aphansi kardom pu kaningje abangphu J I Kathar. Pini Karbi Honghari amei atum tame, Karbi Honghari do-an akorte ingjir atum tame, pini alangliphan abang ke pangthek nangji, lapen lason amonit aphan ke dimklong pinangne pusi neli choningri ingtung. Lasi pini ningduk pen neli, pini peke kingthang pensi neli pini rat angno ningjelo, je I strongly condemn J I Kathar. Kardom, chorolo.